Dikira napuna dikira. Poila nini sini mungka? Tongsak to smart tripura no. Ingke ni nukungo koijon ra ka sab to. Jeng kenai bisa selamat itu. Bisa selamat no. Ingke moza ke tamung hinja. Itu lontrai. Tampara. Emang Krishna raja para. Itu lontrai Krishna raja para na. Ingke nini nukung nini je nuk kak thumna bufur kakha. Emang mia tangai horoni je wati man mia saluna kak tangai mana. Nu kak thamni jora ga narang nugo borok do tung na kru. Borok kre chung saga horong kla chung jotosi thi thong ba siam chung tunai pinto kak tangka. Ala chung chite mangai nai ba je kak tong jeng khamali angka khola chai tong ka chung sabre. Ini পর্যন্ত chung একই মাতো ও মু বেনার পগা বার ye একই khola ka chung chai na. Sa thai nang tarol khe tam khai chalai tong kan ro tabo. Ini no chung samsa kosto ke hati ke chung chung salai tong. Ingke narang ne je nuk bai thamane o kothomara nara kebono side nai khana saya. Kebono sajia ka taw news ro khai na samadi ro khai jedini khobo khnaw. Ingke nung tabuk tamonai nini je nuk kwak thamana tuye MDC MLA ba Tripura Hastini Sarkar no tungnai jara ono tam koksana jara ani obahai nuk kok mane nuk nung tama ka tham jiga thamani ang sarkar thai subasu nai kisa saijo nai. Kisa saijo nai na. Elakani MDC MLA tungnarang non phaiyo khobor na phekan. Khobor la phai ko. Taukhu jara te khobor na phekona. Nini sini mangkha? Dahon kumati. Ambai.